Hello all, maybe, emoji face with symbols on mouth. Microphone on. Thx for watching a while, be right back on Deaf Nation CB online. Ariatu hontani i domo kampai.